Taimi ʻoku lea ki haʻa Siu ʻo pehē, poto ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻikai te mou lava ke ʻalu ki ai. Tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki. Hangē ʻoku ou ʻofa kimoutolu, ke pehē foki ʻa hoʻomou feʻofaʻaki. ʻĒmeni. ʻOku lahi, ʻoku kamata ke tau lotu, tau tuʻu he ʻaho ni, Saame 14 himi, 41 ki he 49. Tau leo taha muʻa, ke fakamanatua, ʻa Langilangi hotau Hau, he Tuʻi ʻo e Langi, he Pule ʻo māmani, he ʻEiki motu atu fau. Ko ia he ʻofa lahi, ne hifo ki māmani. ʻAloʻi pē tamasiʻi, ne ʻikai ke tokaʻi, ʻa hono fakamaaʻi, ne hoko ko e sevāniti. Veesi 4, siʻi Lami ʻa e ʻOtua, ne talangaʻi mei muʻa, hono lakanga ke pekia, ne ʻikai ke tokaʻi, ke tau kau he fai, ʻasingaʻi ʻetau hia. Veesi fakaʻosi, Sīsū ko e ʻofa, ko hai ʻe fakahoa? ʻOku mateaki ho kakai, taau mo koe ia, fakamālōʻia ʻa koe naʻe kausifai. mo e totonu, fakamoʻui ʻo e laumālie ʻo e tapu ia. Fili ʻaloʻofa ki he ʻOtua ko e laumālie lavea. Ko e loto lavea mo mafesifesi ʻe ʻikai taʻetokaʻi ʻe ʻAfiona. ʻOku ʻi he ʻEiki ko hotau ʻOtua ʻa e fai meesi mo e faʻa fakamolemole. He kuo tau angatuʻu kiate ia, he kuo ʻikai ke tau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko hotau ʻOtua. Fou ʻi he ngaahi lao naʻa ne fokotuʻu ʻi hotau ʻao. Tau tuʻu muʻa ʻo ʻalu ki he Tamai, pea pehē kiate ia: Tala Tamai, fai atu muʻa ke ʻE tau tuku koe. ʻIkai te u kei tau, lau foha. ʻOku ne fakamaau, Tamai ko e tā. ʻE ʻi ho ʻao, ke tamo ki tonu ia. Ki kāinga fenua. Ko e ʻi tautolu e Tohi Tapu. ʻE potu kehekehe. ʻE tau fakahā ʻetau ngaahi angahala mo e ngaahi poupou. He ke ʻoua naʻa tau kākā ʻo fiofia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua Māfimafi, ko ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Tau fakahā pē ki he angavaivai, ki he angamalū, loto fakatomala mo talangofua. Koeʻuhi ke tau maʻu hono fakamolemole ʻi he angalelei mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfio. Ko ia ʻoku ʻinasi ai kimoutolu fakataha ni. Tau ʻunuʻunu atu ʻi he ʻafioʻanga ʻaloʻofa, ʻi he moʻoni ʻo e loto, ʻo e angavaivai, ke mou ʻamanaki kiate au. ʻE Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa. ʻOku mau ʻalu pē ʻo afe mei ho ngaahi hala ʻo hangē ha fanga sipi hē. ʻOku lahi fau ʻemau muimui ki he ngaahi filioʻi mo e holi ʻo homau loto. ʻOku mau maumauʻi ho ngaahi lao māʻoniʻoni. ʻOku mau siʻaki e ngaahi meʻa naʻe totonu ke mau fai. Pea ʻoku mau fai e ngaahi meʻa ko ia naʻe ʻikai totonu ke mau fai. He ʻoku ʻikai haʻamau mālohi. ʻAloʻofa mai ʻAfiona kiate kimautolu ko e kau angahala ʻoku hausia. Fakamolemole kimautolu ʻoku veteni ʻemau ngaahi angahala. Ke fakamoʻui hake kimautolu ʻoku fakatomala. Hangē ko e ngaahi talaʻofa fakahā ki māmani ʻe Kalaisi Sīsū ko homau ʻEiki. Pea ke tuku mai Tamai ʻaloʻofa koeʻuhi ko ʻEne ʻAfio. Mau moʻui ʻaki e moʻui ʻi he anga fakaʻotua, māʻoniʻoni, fakapotopoto. Ke moʻui ai ho huafa toputapu. ʻĒmeni. Sihova, ʻoku mau kole kiate koe, fakamoʻui ho kakai mei heʻenau ngaahi angahala. Koeʻuhi ke mau ʻataʻatā ʻi hoʻo ʻaloʻofa mei he ngaahi haʻi angahala, ʻa ia ʻoku mau fai ki homau vaivai. Pea mau kole ke ke foaki mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke mau fai ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko ai ho finangalo. Ke ke maʻu mo lelei hono toe ʻo ʻemau moʻui. ʻE faifai ke mau hokosi ʻa e fiefiaʻanga taʻengata ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. māʻoniʻoni. Mou fakamālō kia Sihova. Saame fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. 148 ʻo e ngaahi Saame. 148, veesi 70, 117. ʻIa, ko e lea atu pē ʻa e konga maheni. Haleluia. Fai mei langi na ʻa e fakamālō ʻo Sihova. Fai hono fakamālō ʻi he ngaahi potu māʻolunga. Fai hono fakamālō ʻa e laʻā mo e māhina. Fai hono fakamālō ʻa e ngaahi fetuʻu mimioa. Ke fakamālōʻia kinautolu ʻa e huafa ʻo Sihova. He naʻa ne fekau, pea naʻe ngaohi ia. ʻE fai mai ʻa māmani ʻa e fakamālō ʻo Sihova. Fanga-Tanini ē, mo e ngaahi lolotonga. ʻA e ngaahi moʻunga mo e potu māʻolunga kotoa. ʻA e ʻakau fua mo e ngaahi sita. ʻA e tuʻi ʻo e ngaahi fonua mo e faʻahinga kakai. ʻA e houʻeiki mo e kau fakamaau ʻo māmani. Ke nau fakamālōʻia ʻa e huafa ʻo e ʻEiki, he ko hono huafa pē ʻoku hākeakiʻi. Ko hona lāngilangi pē ʻoku fotu ʻi he fonua mo e langi. Fanongo ki he folofola Ngāue, tohi Ngāue, vahe 11. Kamata lau ia mei he ʻuluaki ʻo tuku ki hono 18 ʻo e veesi. Ngāue 11, mei he ʻuluaki ki he 18. ʻA ia ko hono fakalea. Naʻe ʻoku mai ki, pea naʻe ongo ki he kau ʻaposetolo mo e kāinga kehekehe ʻi Siutea, tā kuo tali ʻe he Senitaile foki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻi he ʻalu hake ʻa Kipe ki Selusalema, ko e faʻahinga tama naʻa nau fakaanga kiate ia, ʻo nau pehē, Naʻa ke ʻuhi ki he kau tangata ʻoku ʻikai tapu, pea ke keinanga mo kinautolu. Pea hanga ʻe Pita ʻo fakamatala hokohoko kiate kinautolu ʻo pehē, Naʻa ku ʻi he kolo ko Siopa ʻo fai ʻeku lotu. Pea pā lea hoku loto, ʻo sio ki ha vīsone, ʻo ʻalu hifo ʻa e anga meʻa ʻo hangē ha fuʻu lā, ʻa ia ʻoku tuku hifo mei he langi ʻaki ha hipuʻi maea ʻe fā. Pea ne ʻalu mai kiate au, pea ʻi heʻeku sio fakamamaʻu ki ai, naʻa ku tokangaʻi ʻo ʻilo Taʻe ha fakamanu, veʻe fā, kai kelekele. Taumaʻa, ʻa e manu faiva, ko e manu totolo, ko e manu, ko e fakamanu ʻo e ʻatā. ʻE ongo mai foki ha leʻo, ʻoku ne pehē mai, tuʻu Pita, ʻo tāmateʻi ʻo kai. Pea u pehē, ʻEiki, ʻoku ʻikai ha meʻa pehē kuo teʻeki siʻi ʻai ki hoku ngutu ni ha meʻa ʻoku taʻetaau pe taʻemaʻa. Pea hoko mai e leʻo mei he langi ko hono tuʻo ua ʻo tali. Ko e ngaahi meʻa kuo fakamaʻa ʻe he ʻOtua, ʻoua te ke pehē ʻe koe ʻoku taʻetaau. Naʻe fai pehē ʻo tuʻo tolu, pea toe fusi hake ia kotoa pē ki langi. Pea vakai, naʻe tutuku mai leva ha tuʻunga tangata ʻe toko tolu ʻi he ʻapi naʻa nau ʻi ai, ʻo fekau mai mei Sesalia kiate au. Pea folofola mai ʻa e Laumālie, ke u ō mo kinautolu ʻo ʻoua ʻe tomoʻi tālaʻa. Pea naʻe ō mo au foki ha kāinga ʻe toko ono, ʻa e tuʻunga meʻa ni. Pea mau hū ki he fale ʻo e matāpule. Pea fakamatala ia kiate kinautolu ʻa ʻene sio ki he ʻāngelo ʻo e vale, ʻoku ne tuʻu ʻo meʻa mai, fekau ange ki Siopa ke ʻomi ʻa Saimone, ʻa ia ʻoku hingoa foki ko Pita, ʻe fai ʻe ia e ngaahi fakamatala kiate koe, ʻa ia te ke moʻui ai, ʻa koe mo ho fale kotoa. ʻI heʻeku kamata lea, ʻe hifo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kinautolu, ʻo hangē tofu pē ʻene fai kiate kinautolu ʻi he kamataʻanga. Pea u manatu ki he folofola ʻa e ʻEiki, ʻa ʻene pehē, naʻe papitaiso vai ʻe Sione, kae papitaiso kimoutolu ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau naʻe meʻaʻofa tatau ʻaki ʻe he ʻOtua kiate kimoutolu mo kitautolu ʻi he tui leva ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e taha kau koā naʻe ikuʻanga ke taʻofi ʻa e ʻOtua, ʻi heʻenau fanongo ki he ngaahi meʻa ko ia, naʻa nau tuku ʻenau lau, ʻo nau fakamāʻoniʻoniʻi e ʻOtua, ʻo nau pehē, ka kuo tuku ʻe he ʻOtua ki he Senitaile foki ʻo fakatomala koeʻuhi ke nau moʻui. ʻĒmeni. Mālō. Kole muʻa ki he kau hiva ke fai haʻatau himi fakalēsoni. Fakamālō atu ki he hiva ʻa e ngata. Vave au, ʻi he kau hiva. ʻI he hiva māfana, mo e hiva lelei ʻoku fai. Feʻunga mālie pē hiva ia mo e malanga ko ia. Feʻunga mālō ʻaupito. ʻO kei ano, mālō, solo. Ka hoko ki he folofola naʻe hoko, Fakahā vahe 21, ko e veesi 1 ki he 6. Fakahā vahe 21, veesi 1 ki he 6. Pea u vakai ha langi foʻou mo ha fonua foʻou. He naʻe mole ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua. Pea ʻikai kei tuʻu ʻa e tahi. Pea vakai ʻa e kolo tapu, Selusalema foʻou, ʻalu hifo mei he langi, mei he ʻOtua. ʻOsi teuteu ʻo hangē ha taʻahine ʻa e teunga ki hono husepāniti. Pea ongo mai ha fuʻu leʻo mei he taloni, ʻo ne pehē: Ko eni, ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua, ʻoku tuʻu mo e kakai. ʻE nofo hono sikaina mo kinautolu. Pea te nau nofo ko hono kakai, pea nofo ʻi heʻene ʻAfio ko e ʻOtua ʻoku kau maʻa kinautolu. ʻIo, ko honau ʻOtua. Pea te ne holoholo ʻa e mate kotoa pē mei honau mata, pea ʻikai toe ʻi ai ha mate, pea ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia. Kuo mole e ngaahi meʻa muʻa. Pea folofola ʻe ia naʻe ʻafio ʻi he taloni: Ko eni ʻoku ou fakafoʻou ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ne pehē mai: Tohi, he ko e ngaahi lea ko eni ʻoku ala falala ki ai. Ko e moʻoni, ko e moʻoni. Pea ne folofola mai: Kuo fai. Ko au, ko e ʻĀlefa mo e ʻŌmeka, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. ʻIlonga ʻa e fieinua, te u tuku kiate ia ke ne inu taʻetotongi mei he matavai ʻo e moʻui. ʻĒmeni. Toe fakaʻosi ko e peli ʻi he Sione, ko e 13 e vahe, kamata lau mei he 31 ki he 35. Sione vahe 13, 31 ki he 35. Pea kuo ne ʻalu atu ki tuʻa, pea folofola ʻa Sīsū: Ko eni kuo fakalāngilangiʻi ʻa e Fānautama ʻa Tangata, pea kuo fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua ʻiate ia. Pea ʻi he fakalāngilangiʻi ia ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻAfio, pea ʻe vave ai ʻene fakalāngilangiʻi ia. Siʻi fānau, ʻoku ʻikai toe siʻi ʻeku ʻiate kimoutolu, he ʻoku kumi au, kae hangē ko ʻeku lea ki ki haʻa Siu ʻo pehē, ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻe ʻikai te mou lava ke aʻu ki ai. ʻOku pehē foki ʻeku lea ni kiate kimoutolu, ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki, hangē ā ko ʻeku ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki ʻo mou feʻofaʻaki. Ko e meʻa ē ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē ko e kau ako kimoutolu ʻaʻaku, ʻo kapau ʻe ʻi ai haʻamou feʻofaʻaki. ʻĒmeni. Mālō, mālō, mālō atu ki he lau folofola. Kolose ko e Tau pē, fakapati e fānau ko mai, ko mai, ko mai, ʻakalangu tau tui, mai, ko mai, fale, ko mai, fale, tau, mai, sisi, nā mo mo pe mai koe, fakataha ko mai, ko ia, nā ko ia, pule ko mai koe, e tau pē fia, ʻa e tau fekau ʻo e ʻaho ni, ʻa e ko e pae tangata loto. Ko e ʻuhi ko e ui ʻOtua ʻoku fai ki koe. Aʻusia ʻa e ʻaho. Fakamanatu ko eni ki he kāinga Tonga ʻi Aotearoa. Pea ko e ʻai te kui maka naʻa tau lele mai mo ia ai. Ko tau piko mai tukonga. ʻA e ʻaho mahuʻinga ko eni ke fakamanatua ʻa e ngaahi tamai pea mo e kau tuʻunga. Kau lea fakataha mo e fānau, mo e houʻeiki fafine he kiʻi Father's Day. ʻA e fiefia, ʻe mau ʻiloʻi ko e tau ʻi ʻOtua ʻoku fai, ʻi ʻAsia ʻa koe. ʻA e lea mo ua, ko e talamonū atu ʻe tau anga Tonga Mafi. ʻE ʻikai fakapukulu ʻa e tau fakalangi. Fakapulupulu ʻa koe ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ui ki he ʻaho ni, ʻa e fāmili, ʻa e kau loto fai, ʻo kulahi atu. Ko lau ngaahi fatongia, ʻapongipongi ʻaho 19 Mē, ʻaho Mōnite, lau sei ʻi he vahenga ngāue, tui pē kuo ʻosi aʻu atu homou taimi, houʻeiki fafine, ka hili ʻa e efiafi, kakato he houʻeiki tangata, ʻa e lau hiako hiva ka teu ki he Tautani. Pea ʻaho Pulelulu Mē ka fai foki ai, sina moala, ka malanga, ka fai ki he vāli. Ke li pē ka malanga ʻaho Pulelulu ko lea, ʻi lava mai Siaola, fai talanoa koeʻuhi ko e fakaanga foʻou ʻa e puleʻanga fonua ni, ʻi he ngaahi ngāue, ʻoku tui ʻe toki meʻa mai pē kau ngāue ʻo fakamatala, koeʻuhi ke tau fanongo kotoa, ʻoua te ke manako fanongo talanoa, manako haʻu, ke ke sio tonu, ko e fanongo talanoa, ʻalu mo e talanoa kehekehe. Haʻu, ʻaho Pulelulu, tau te feinga ke mau toe tali fehuʻi atu mautolu naʻa te tali. Meʻa mai Pulelulu. Ka ko Pulelulu, ko e atu ke kau hiva ko e tangata. Ka fanga e ko e mali ko e hoko e fitu. Ko e laite, ʻo vaʻinga e talavou mo e finemui vaʻinga ngāue, fai ia ki Henderson, ʻosi maʻu ʻa e sinonga sekelitali ki ai. Tokonaki, te hoko atu pē ʻa e houʻeiki tangata, mo teuteu hotau fatongia, koeʻuhi ke malanga, fakataha mo tau ako hiva. Teuteu hotau fatongia ke tali ui, kamata he 6:30, ki he 7:30. Ko e Sāpate kahaʻu, ko e Sāpate fakaʻosi ia, ko e fai lotu, Kuli ʻa Fīnau, ʻe toki fakakakato he motuʻa ni, ʻa e malanga ko ē ki he Sāpate fakaʻosi. Ko e kole pē eni motuʻa ni, kau ngāue. ʻI he ʻosi kole pē eni ʻo meʻa mai ki hē, pe ʻoku ke hiva, pe ako hiva, pe taʻe ako hiva, meʻa mai ke tau kau fakataha. ʻAho ni ʻoku ʻi ai pē hono mahuʻinga. Ka ʻoku ou tui kau ngāue, ʻo e anga ʻetau meʻa tatala pē, mo ke mou meʻa mai, ka mou meʻa haki. Ko e kole, ko e lea fakaʻosi, ko e kole fakaʻosi pē. Ko ʻetau ako hiva, ʻoku ʻaho pē tolu he uike. Mōnite, Tuʻapulelulu, Tokonaki. Ka ʻoku ke faingamālie. Meʻa mai houʻeiki tangata. Loto fanongo ki he malanga mālōlō. Ko e tali ui he taʻu ni, ʻoku ui ia ko e Kelesi Faifio. Ko e ʻuhinga Kelesi Faifio he fakaʻatā atu ki he loto fanongo, ʻo aʻu ki he malanga mālōlō, ke kaungā tali ui moʻui ʻi he taʻu ko ē. Ka ko e kole, ka ʻoku ke faingamālie. Mei he kau fanongo, ʻo aʻu ki he malanga mālōlō, meʻa mai, ʻaho pē tolu he loto ʻo e uike. Talamonū atu ʻo hio ngaahi fatongia kotoa pē, fakamolemole atu. Kau ki hoʻo haʻu, mei he ʻaho ni, feinga pē ha tau lelei. hili ʻena malanga, hoko atu pē ʻetau sākalamēniti. Ke tau ngāue ʻetau fatongia, tau fakataha pē ke tali ʻetau pule, ke tau lotu. ʻEiki, liliu homau loto ke mau tui ki hoʻo puha. Fai hoʻo puha ke mau talia, pea hā hoʻo finangalo. Ko eni ngāue ʻetau fatongia ʻo e uike ko eni. Muʻomuʻa, mo e muimui, ʻo fakakakato ngaahi fatongia kotoa pē, ʻo ka kuo hoko ia ho finangalo. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Te u kole pē muʻa ke u fai ha talanoa maʻa e fānau. ʻIkai ke fuʻu lōloa. ʻAi, toe ʻaupito siʻi ʻetau fānau. Neongo ʻe toki vai. ʻE ko e toki lupe ni mo tau, ko e tau, mau sio ki he kau mo nau talanoa. Mālō e lelei fānau. Ko e te mālō e lelei fānau. Mālō, tau lava. ʻOku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fakamamafa he Sāpate ko eni, he Sāpate ni. Ko ʻeku sio pē ia. Mahalo ʻe ʻi ai e ngaahi faʻē ʻoku teuteu ki he Sāpate ko eni. Pea kapau ʻoku ʻikai, ka tuku e tala, ko e hā e Sāpate ko eni, ʻoku fakamamafa he Sāpate ko eni. Kita ko e kaka kau leka. Tangoi. Sāpate Tamai. Mou fanongo ki he faʻē ko ē ʻosi maau e teuteu ki he Sāpate Tamai. Ko e Sāpate Tamai eni. Pea ʻoku meʻa, naʻe lēsoni ko ē naʻe lau, ʻoku ʻi ai e konga ko eni ʻoku tala, siʻi fānau, ʻoku kei toe siʻi ʻeku ʻiate kimoutolu. Pea hoko hifo ai ʻetau veesi malanga. Ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki, hangē ʻoku ou ʻofaʻi kimoutolu, ke pehē foki hoʻomou feʻofaʻaki. Sai, ʻoku kiʻi fehuʻi atu. Ko hai naʻe fai e lea ko eni, siʻi fānau? Naʻa mou fanongo ki he lēsoni naʻe lau? Naʻa mou fanongo ki he, ʻAna, ko hai naʻe fai e lea ko eni, siʻi fānau? ʻAi pē ke, ʻoku feʻunga pē mautolu mo e pehē, ʻa mautolu tamai, ke pehē. Sai, ko e lea tamai naʻe fai ʻe Sīsū ko eni. ʻA e fānau. Pea ko e lea fānau, ʻoku fai ia ʻe he ngaahi tamai ia, ʻoku ou ke u talanoa ai pē au. ʻOku ʻikai toe ha taha ia te ne fai e lea tamai, ʻa e fānau, tamai pē. Pea ko e meʻa ʻoku ʻiloʻi ai homau mahuʻinga, homau ʻuhinga. Ke ui kimautolu, ke mau ui kimoutolu ko e fānau, pea mou ui kimautolu ko e tamai. Ko e meʻa ʻoku fengāueʻaki. Ko u tui naʻa mou meʻa ki heʻetau TV, ʻa e kiʻi family tree ko ē naʻe ʻai. Tamai, faʻē, fānau, pea ʻoku kau mo e mokopuna. Pea ko e ʻuhinga, kuo hoko fānau, ko e tamai mo e faʻē, ki he fānau mokopuna. Pea ko e talanoa ko ia. Ko hoʻomou mahuʻinga fānau, ko e ngaahi tamai. Mo e ngaahi faʻē, fakamolemole, kau mo e ngaahi faʻē, ʻe ui fānau kiate kimoutolu. Ko e lea ko eni naʻe fai ʻe Sīsū, ke fakamahino, ko e tamai eni ʻa māmani kātoa, Sīsū. Siʻi fānau, ʻoku ou sio ʻi ʻaneafi naʻe huufi e fale ʻa e kalasi fōfoʻanga. ʻOku ou fiefia he lea ko eni. Pataloni ko ē ʻa e kalapu naʻe, lea ko e lea naʻe, siʻi fānau fōfoʻanga. Ko e pataloni ko e taʻahine Militeli. Kae mahino ko e faʻē eni ʻa e fānau. Ko e ngata pē ia, ʻeku tamai, pea mo e faʻē ki he fānau. Ko e ngaahi tuʻunga lakanga, kau mo nautolu, ʻi he tamai mo e fānau. ʻI he tamai ki he fānau. Ko e tangataʻeiki sētuata, ko e tamai ia. Ko e tangataʻeiki faifekau, tamai. Ko e ʻIlaisiā Lotofonua, ko e tamai mo ia. Te u tala atu e kiʻi fakapuipui ko eni, pe ʻoku ʻiloa ʻe Tokilupe mo Tau, ko e fuofua hā ʻa e ʻofa ʻi he Tohi Tapu, naʻe pehē ia. Tuʻu, toʻo ho foha, ʻa ho ʻofaʻanga. ʻAlu ʻo fai feilaulau ʻi he moʻunga Molaia. Tamai. Ko e fuofua ʻāsena ʻe ʻofa ʻi he Tohi Tapu. Fai e tamai. Tala ʻe he ʻOtua, ko e ʻofa ko eni, ko e ʻofa fakaʻotua, fai e tamai ki he foha. Ko e fuofua ʻasi ia ʻa e ʻofa ʻi he Tohi Tapu. Ko e taha e ʻOtua ʻe ʻofa ʻa ʻĒpalahame ki hono foha. Te u pehē ai pē. Talu e tupu ʻa e tangata, teʻeki ai ha taimi ia ʻe motu ai tamai mo faʻē mo fānau. Teʻeki ai. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni. Tamai, faʻē, fānau. Teʻeki ke motu ia. Ka ʻoku ou sio ki he nofo, ke tauhi atu, ke mahuʻinga ʻa e nofo ʻa e tamai mo faʻē mo fānau, ke hoko ki he fanga makapuna. Ko e pē taimi lahi, mahalo pē ʻoku ʻikai ke hā lelei ia ʻoku mau mahuʻinga ki he fānau. ʻOku tuʻu pē ki ai. Ko e pē taimi ʻoku ʻikai ke hā lelei ia, ko e tamai kimautolu kiate kimoutolu. Pea ko e taimi ʻoku mau ongoʻi faingataʻaʻia, ʻi he ʻikai ke hā lelei mai ko e fānau kimoutolu kiate kimautolu. Ko e taha e meʻa ko eni. Naʻa mau tau finemui, ʻikai ke nau ʻilo, nau tō mahino ʻa e ʻofa ko eni. ʻA e ʻofa ʻa e tamai, ʻa ʻena hiva ʻi he mātuʻa tamai. Teʻeki ai. ʻO leva pē ʻoku ke maʻu fāmili, pea ʻi ai haʻo fānau ke hoko tamai mo faʻē, ʻoku tō mahino ia. Mahalo pē, kau finemui ko talavou ke mou maʻu ʻa e, ko e ʻofa ʻa e tamai. Ko e taimi pē te ke maʻu fāmili ai, ʻi haʻo foha, mo hoʻo fefine, ko e ʻilo ia ko hoʻo ʻilo. Motuʻa ko ʻene ngāue naʻe fai ko e ngoue. Pea ko e motuʻa pē ʻoku hāʻele fai he fale ngāue. Kae ʻalu atu e fānau ʻo ako lelei, ʻalu atu e fānau ʻo ngāue lelei, ʻalu atu e fānau ʻo maʻu ʻenau meʻa. ʻAlu atu e fānau ʻo faifekau. ʻO hangē ko e faifekau. Mo e sētuata. ʻOku ʻi ai ʻaupito. Ke la fekau ke ʻofa ʻo e fōtala no ke. Hala. Ko e hā ha lelei te ke fai, te ke maʻu, fai ke ʻofa ʻo e tangata. Kae ʻoua leva pē ke ke aʻu ke tuʻu ko tala, ke ke hoko ko e tamai mo e faʻē ki he fānau. Pea ko e talanoa ko ē ʻetau lēsoni ko ē, paasi ʻofa. Ko ʻetau kaveinga ko e ʻofa fakapalēnisi ʻofa. Ko e ʻofa ʻa e tamai, ʻe ʻikai ke lava ʻo foki. Ko e ʻofa ʻa e tamai ʻoku tafu ki lalo. Fai ki hoʻo fānau. Fai ki hoʻo foha, mo hoʻo fefine. He ko e meʻa ʻe lava ʻe fekau ko e ʻofa. ʻA e ʻofa ʻa e tamai ko ē. Tuku ni ʻe koe ʻa e ʻofa. Mo feʻofaʻaki. Hangē ko ʻeku fai kimoutolu. Mālō. Ko e meʻa fakamoʻoni ni. Ko ia ʻa e Kelesi fakatolu. Tui mo Anake. ʻO hulu atu pē ʻa e ʻofa. Tolu fungani. Ko e ʻofa ʻoku fakatataki, ʻoku anga mokomoko. ʻIkai ke femehekaʻaki, Tangi ki he ongoongo. Naʻe langilangiʻia ʻa e ʻofa tuʻukimuʻa. Ko e ʻOtua ko ʻofa ia, talu mei muʻa ki muʻa. ʻE tau fakaʻofa ē. Ko langi fuʻu masani. Tauhi, tauhi maʻu ai pē. Kelesi taʻengata. Tāpuekina pē ʻe he ʻOtua ʻetau lotolotonga. Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he potu toputapu ni ʻoku fakatapui ki ai ʻetau lotu ki he ʻOtua. Tapu ki he kau tolo ʻeletā mo e ngaahi tamai. Pea ʻoku ou fakatapu ki he kau ʻaʻahi, kau hūfanga atu au ʻi he fakatapu kakato naʻe fai ʻe he foha takimuʻa lotu ʻa Niu. Kau hūfanga ai. Talanga te au Fakimotu. ʻOku ke fakamonū mo kolo, mo lave mo fāmili. Ko eni. Veesi malanga, Sione 13, pea ko e veesi 34. ʻOku pehē, ko e tuʻutuʻuni foʻou ʻoku ou tuku kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki, hangē ko ʻeku ʻofa kiate kimoutolu. Kaveinga, ko e ʻofa, fakapalanisi ʻofa. Ko e fakapalanisi leva ʻoku ʻilo pē kau leka he lea fakapālangi, ko e lea fakapālangi. Kae kiʻi lave siʻi pē ki he kosipeli ke fakamahino meʻa ko eni. Kosipeli ʻa Sione, ʻoku pehē ʻe he kau ako, ʻe he kau sikola, ʻoku fakasiosio ʻo toki ʻilo ai pe ko Kuatoka ʻe kau, ʻoku tau ke me fai. Ko nautolu ena naʻa nau fai e tala e kosipeli ko ē. ʻOku fungani hake ʻi he ngaahi kosipeli ko ē. Kosipeli Sione. Pea ʻoku nau pehē ko e kosipeli ko eni, ʻoku tatau ia mo e fofonga ʻo ha ʻīkale. Pea ko e fofonga ʻo e ʻīkale ʻe ʻalu ʻi ʻolunga sio kotoa ʻosi ʻa māmani. Pea toe hanga ʻi ko ngā pea kai ko pongi, ko pongi hono fofonga he laʻā. Pea ko e fakamatala ia ʻo e kosipeli ko ē. Ko e kiʻi fakatātā ko eni, ʻi heʻetau lēsoni pē ko eni. ʻOku meʻa ko e lēsoni ʻe ʻohomohe. Pea ko e konga ʻuluaki naʻe fakamatala ia ʻi he ʻohomohe, ʻi he pō ko ē ʻo e Uike Tapu, ʻo tō. Pea ko e konga ʻeni hono ua, ke toki lave atu ki ai. ʻOku ʻomai ke tau maʻu tokoni ai ʻi he toetuʻu ni. ʻOku sio ki he vā mamaʻo. Ka hili ʻe Sione meʻa ko eni. He ko e ʻohomohe ko kimuʻa pea kamata, he hili ʻe Sione meʻa ko eni, ko e meʻa talanoa ko ē, sio mamaʻo, sio loloto, sio fakalaumālie, ʻa e ʻaposetolo. Ko e meʻa ʻi he lea ʻa Sīsū kuo hokosia hono taimi ke foki ki he Tamai. Pea ko e meʻa ki heʻene ʻofa ki hono kakai ʻoʻona ʻi māmani, ko ia naʻa ne fai ʻene ʻofa taupotu kiate kinautolu. Foʻi fakamatala aʻusia ʻa Sione naʻe ʻikai ko e lea ʻa Sīsū. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi aʻusia ʻa Sione. ʻOfa taupotu ē. ʻOku ʻi ai e ui lave siʻisiʻi atu ke tau ui. ʻOfa taupotu pea hoko mai ai ʻa e fufulu vaʻe ʻa Sīsū. Ka ke fakamatala ke lave ʻa e ʻofa taupotu, fononga ʻo aʻu ki he toitoi. Fakamatala ʻa e tokanga ʻa e ʻEiki ke fakakakato ʻa e meʻa ʻoku hiki ʻe Sione. Kau tāpoto atu ke fai ko ē ʻa e ʻoho mohe. ʻIkai ke ngata ai e ngāue ke fufulu honau vaʻe. ʻI he tuʻutuʻuni talanoa ʻa e kau ako, ko e tuʻutuʻuni faka-Siu. ʻUluaki faka-Siu. ʻIkai ke ngata ai e ngāue. Pea tuʻu ʻa Sīsū, toʻo hono pulupulu. Pea noa tau ʻi ta toʻo mo e kini ʻo ʻalu ʻo fufulu e kau ako. ʻAlu atu ko ē kia Pita, ʻa Pita ʻikai. ʻIkai ke fufulu vaʻe. Tau pē ke fufulu vaʻe. Tau hana ke tuʻu ʻo fai fufulu vaʻe. Ko e feʻunga poto mahalo maʻu he kau inu kava. Ko e tala kehe. Fānau ko e ʻikai lai ʻo ke fufulu vaʻe. Ko e tau ʻulu. Naʻe tau ko e ke tuʻu fai fufulu vaʻe. Ko e meʻa ʻoku hoko. ʻO vale pē ko nofo atu he siasi ka fai ha tau fatongia. Ka fakasiosio kehe ʻa kimautolu ia mo ni. Ka siʻi fai fatongia e toenga. Ko e meʻa ko eni. Pea ko e ʻikai lai Pita. Feʻunga poto. Ke fai fufulu vaʻe ʻa Sīsū ʻosi. ʻA Sīsū tau. Ko e nau maʻu ko ē ʻa e ʻoho mohe, ʻa Sīsū. Ko e ʻoku tala. Ko e tokotaha ʻoku te lau ki ia. Ia, he holo kau ako, hai ko e te fai lava ki ʻo lau taki. ʻA Sīsū, ko e tuʻu atu leva ʻi mā ʻa ki ai. Ko e te ne lava ki ia. ʻOsi ki ai, ʻosi ʻafio ʻe Sīsū e meʻa kotoa ʻe hoko. Ka ko e feinga ni ke kakato e ʻofa taupotu ki he toetuʻu nima. Ke aʻu ki he toetuʻu nima kuo lava ʻa e ʻofa taupotu mo hono fakaivia e toetuʻu. Ko e Sīsū lea ko eni. Lea Sīsū ʻo toʻo e veesi 9 ʻo Saame 41 pē. Ko hoku kaumeʻa fafale. Naʻa ne kai ʻeku mā. Kuo ne hiki hono muivaʻe kiate au. Fiemeʻa. Siutasi. Kai mā, kaungāmeʻa lelei mo Sīsū, hiki e muivaʻe. Ko e faʻahinga siolalo. Ke te hiki hoto muivaʻe ki ha taha. Ke te ko e māʻulalo taha ia ʻi heʻetau moʻui. ʻAfio pē Sīsū ia ʻe fakafisingaʻi ʻa Pita. Tuʻo tolu. Ke ne ua mo. ʻAfio pē Sīsū ia ʻe taʻetui ʻa Tōmasi. Ke toetuʻu. Fononga pē ʻEiki. ʻOsi ʻoho mohe pea nau ō ki Ketisemani. Tau taʻataʻa ʻEiki. Puke ai Ketisemani ʻo taki mai. Pea aʻu ki hono fakamaauʻi. Aʻu ʻo kalusefai. Mahalo ko e kakato ʻo hotau potu naʻe fai he kolosi. ʻA ia naʻe fakamatala ʻe Sione. Fononga mei he pō ʻo hoʻo moe ʻo aʻu ki hono kalusefai. Mou sio ki he ʻaho ni faʻitoka. ʻE ʻosi ʻaho tolu. ʻE toe tuʻu, ʻe toe tuʻu ua ki ua, tolu, fā, nima. ʻOku toki ʻomai fika hoʻo ue. Ko e hā hono ʻuhinga, kakato e ʻofa tau potu kae fai. Pea hā e toe tuʻu fā ʻuluaki ki he fā fakaliliʻa e fekau ē. Fakalao e tau potu. ʻI lalo e kua fekau motuʻa. ʻOfa ki ho kaungāʻapi, tā ki he kau ʻIsileli. ʻOfa ki ho kaungāʻapi, ʻofa ʻikai. ʻOfa ki ho ʻOtua, ʻaki e kotoa ho loto, kotoa ho ivi, kotoa ho ʻatamai. Teutalōnome. ʻIo. Ko e ʻofa ʻaki hoto kotoa. Ko e kiʻi teuteu ha kiʻi meʻa. Ko e ʻofa ki he ʻOtua. ʻAki e kotoa. Ivi, ʻatamai, laumālie. Ko e kiʻi teuteu. ʻOsi. Ka ʻoku ʻikai te ne lava. Ka ʻikai ko e meʻa hoko ko e fakalahi mala. ʻE tau ʻofa ko tau kotoa ki he ʻOtua. Mou sio, fulihi ʻe Sīsū e meʻa ko eni. Ko au te u fai ʻe au e ʻofa atu. He tau lēsoni. ʻIkai te tau lava ʻe kitautolu ʻo fai ʻofa kakato ki he ʻOtua. Hanga ʻe Sīsū ʻo fai, te u fai ʻe au e ʻofa. He ʻoku ʻikai ke lava he tangata ke fai ʻofa kakato ʻaki hono kotoa ki he ʻOtua. Pea ʻoku sio ki he tuʻutuʻuni naʻe fai. Hono meʻafua e ʻofa ko ē ki he ʻOtua. Koto kotoa, koto kotoa, koto kotoa, koto kotoa. ʻIkai lava, ʻikai. Ko e meʻafua naʻe tuku mai ke fua ke ʻofa ki he ʻOtua ko tautolu. Hala. Ko e meʻa ʻuluaki ange ko e fakalahi mala pē. ʻE pehē, ko hono ua ʻe Levitiko. ʻOfa ki ho kaungāʻapi, hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻOfa ki ho kaungāʻapi, hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Ko e tuʻutuʻuni ko ʻeku fai ʻofa, kaungāʻapi ʻoku tali ʻofa pē ia. Pe talitali ʻofa pē ia, kau ʻofoʻofa pē au. Fekau ē ʻa e fekau ko feʻofaʻaki. Ke u ʻofa atu, pea ke meʻa ʻoku ʻi ai ha fatongia ke ʻofa mai, ke ʻofa ha tokotaha kehe. Fekau ē ko ē ʻaho ni. ʻOfa ki ho kaungāʻapi hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻE lava. Ko e meʻa ʻi he taimi ʻoku maʻu kuo moʻui tautolu he angahala. Fehiʻa kitautolu kia tautolu. Ko e kitautolu ʻofa kia tautolu, kia tautolu. Pea fua fēfē ʻa e ʻofa. ʻA e taimi ʻoku tau fai angahala ai. Ke tau ʻofa fēfē ki hotau kaungāʻapi hangē ko ʻetau ʻofa tautolu. Pehē ʻe Sīsū, mou feʻofaʻaki, hangē ko ʻeku ʻofa kimoutolu. Ke u ʻofa, pea kuo ʻamanaki te ke fakafoki mai ʻofa. Pe te ke fai ki ha taha kehe. Ko e tuʻutuʻuni ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou pakalisi ia. He ʻikai te u ʻofoʻofa pē au, ʻofoʻofa pē au, ka ke tali ʻofa pē koe, fiefia pē koe, kau faingataʻaʻia au ke ʻofa atu. ʻOku ʻikai ke pehē meʻa ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u ʻofa atu, pea ke ʻofa mai, pe te ke ʻofa, vilo ke ʻofa takai mai. Ko e palanisi e ʻofa. Ko e mou pē mea fua. Fai e ʻofa, hangē ko ʻeku ʻofa kimoutolu. Ko Sīsū e meʻa fua. Pea mou vakai. Sīsū pē. Ko Sīsū ʻoku ne lava fai ʻo. Sio ʻa e ʻaposetolo ki hēvani, ē? ʻA e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻanenai. Te ne hiki e meʻa ko eni. He naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pe ʻikai ʻiate ia ʻe ʻoua naʻa maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻA e sio loloto ʻa e ʻaposetolo ki he ʻofa ko eni. Fai mai he ʻOtua. Pea ʻoku tau pehē ʻe ʻofa mai pē ʻOtua, ʻofa mai pē ka tau noaʻia pē kitautolu. Ko e fakapālanisi ʻofa, tui. ʻO fai e ʻofa. Kapau he ʻikai ke tau tui ki he ʻofa ko eni ʻo fai, te tau mate, te tau ʻauha. Ko e fakapālanisi ʻene ʻofa. ʻOfa mai, pea u tui. Ko e moʻoni ia pea te u fai ʻofa ki Tonga. Ko e foʻi lea ko e feʻofaʻaki. Fakamatala pē ʻe tau. Feʻofa, ko e feʻofaʻaki ʻoku toko ua, ʻoku toko ua ia, foʻi lea tokolahi. ʻIkai ke toko taha pē. Ko e feʻofaʻaki, toko ua pe tokolahi pē ʻoku fai e feʻofaʻaki. Ke u ʻofa, ko e ʻofa ki he kaungā ko e ʻofa ki he, pea ʻofa mai e kau, ʻilo pē he feʻofaʻaki. Pea ʻoku fiemaʻu e feʻofaʻaki, ke ʻalu ʻo ʻofa ʻo lave ha taha. Ke ʻalu ʻo ʻofa ʻo lave hoku kaungāʻapi. Ke ʻalu ʻo ʻofa ʻo lave he sētuata, ʻo lave he siasi, ʻo lave hoku fāmili. Mo e meʻa ka ke ʻalu ʻo ʻofa ʻo lave ha taha. Ko e meʻa ko e kau kuna ko e toe leva ʻofa. Nofo tuʻa e ʻofa, mokosia e tuʻa e ʻofa. Ka ko e meʻa ʻoku faʻu ko ē he punake ko e mounu vao. Ko e tuʻunga ko e tau misi pē ʻoku tau ʻofa ki ai. Ka ko e ke lava ʻofa ki ai. Tau laulau. ʻIkai ke mau mata ai pē, ko tau pē laulau. Ko e ʻofa, ko e ke lava ʻofa ai ka. Ka tau ni ku fakapapau ʻi ku ala ʻofa lava ka. ʻIkai, mokosia e ʻofa ʻi. Talanoa ki ai 548, haʻusia ʻi hoku loto. Hoku lau, he tuʻu pē he pō kotoa. Ko e meʻa ʻe ʻofa, ʻe ʻofa tokotaha. Ko e ʻofa tokotaha naʻe fai ʻe he ʻEiki, nofo tuʻa. Ko e feʻofaʻaki, ʻoku pau ke na fononga naua, foʻi lea ko e tala. Ko e feʻofaʻaki, ʻoku na fononga naua mo e feohi. Sai, feʻofaʻaki, tatau, feohi. Kapau ʻoku ʻikai ke tau feohi, ka ke nofo tokotaha pē koe ho ʻapi ʻo foʻi, te ke ʻofa fēfē. Feʻofaʻaki, tatau, feohi. Ko e fahani feohi. Ko e feohi, te ke sio ai. Ke mali, mali ai. Ke ke mali, mali mai. Kapau te u sio atu au pea ke u malimali atu. Ka ko e meʻa ia ʻo ʻame ki he papa. ʻOku ʻikai ko e feohi ia, ʻoku ʻikai ko e feohi ia. Te u lue atu ka fesiofaki pea ka fetaulaki pea vela. Ke u talaʻofa, ʻo ke fakahā mai ʻoku ou ʻofa. ʻOku mei toe maʻu pē lea ko e hanga ko e talanoa ko Tonga. taha. Ko e feohi, ʻoku pau ke ta feleʻaki. ʻOsi ta malimali, te malimali ʻaki pea ta feleʻaki, pea u lea, pea ke lea mai, ke ngali ko e kaungā fononga kitaua. Ko ʻene haʻu ni, ʻalu mei pō, mei pō. Haʻu fai ngāue siasi, lea mai ko Filipa ʻe kati se palesiteni. Pea vesi ʻaki motu. ʻAne motu ʻaki. ʻOku sai pē siasi ko e ngāue feleʻaki. Ko e ʻofa ko eni. Kuo pau ke ta feleʻaki. Ke u lea ʻo tala atu ʻofa, ke tala mai hoʻo ʻofa. Ka ʻoku te tala ʻofa mai koe pea ke situʻa ka ʻoku te ʻave ta pea ʻofa fatu, kaungā fanongo koe. Ko e ʻofa ko e ta fesiʻofa ko e talanoa. Fakatātā e taha ʻo e ʻofa talanoa, ko e fanongo. Fanongo mai koe, tala atu ko e ʻofa, pea fanongo atu, tala mai ko e ʻofa, pea ta fanongo he meʻa tatau. Ka ʻoku te ta fanongo he meʻa tatau, pea ta hū ki falelotu, pea matala e tau e meʻa kehe ki he kakai. ʻOku ʻikai ko e feohi ia, ko e ʻofa ia. Ko e ta fanongo he meʻa tatau ko e situʻa ko e puli ko e talanoa. ʻOku lahi pē fakatātā. Lau se pē fakatātā ko eni. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e ʻofa tuifio, ʻofa faifio. Ko e ʻofa tuifio, mo e ʻofa faifio, naʻe lave e tefakaki ʻanenai. Ko e ʻofa loto pē ia. Ka ko ʻene loloto ange, pea ʻalu e tuifio ki heʻene ʻofa. Pea fakautuutu ʻo mālohi fau. Ka ko e tuku ni mālohi fau. Pea feʻautaki ʻo fai ʻo tali taki ʻo fau. Ko e ʻofa faifio, ʻofa tuifio. Ko e loloto vai ʻofa loto pea ʻalu he tuku ko eni. Ko tau pea ʻoku feito, koloa ni ko ʻofa. Mei Nuʻusila ki Tonga. Ko tau pea ʻoku feito, koloa ia. ʻI he ʻofa ʻoku fai mai. ʻI he ʻofa ʻoku lave mai. Ko e ʻofa faifio. Ko ʻene loloto ange, pea fuʻu lahi e ʻofa. Ko e kei mapukepuke. Ka ko ʻene ʻalu ko e ʻofa ʻoku lahi ange, pea pehē he kau kuna ke. ʻI faʻitoka ke tanu ai sino. Ke le pala fehuʻi. Kau te kapau ʻe ʻikai haʻasi ʻa e ʻofa. ʻIkai ka ko e meʻa ʻoku hoko he ʻofa faifio mo e ʻofa loloto. Ko e ka haʻasi ʻete ʻofa pea te ʻave ʻa kita ta ko ʻoku ʻave ʻete ʻofa. Sai, kapau leva ʻoku fiemaʻu ke ʻoatu hano taukei. Ka haʻasi ʻe koe hoʻo ʻofa, pea ka haʻasi ʻa hoʻo ʻofa, pālangi, ē? ʻOku pehē ʻa e ʻofa, ko e talanoa ia. Kuo pau ke fetaulaki ʻeta ʻofa, pālangi, pea ʻoku ʻikai hano taukei. Ko tui mo meʻa, ko e fakaʻosinga ia, tau mahu i fā. Ko e meʻa ʻoku ʻilo he Sekelitali, ko e meʻa ko e faʻahinga huhuʻa ʻo muli, he meʻa ʻoku toka kovi, ia mole mole ia mo matou. ʻIlo he Sekelitali kau mo. Ko e meʻa ʻoku muli, he meʻa ʻoku fai ʻoku toka kovi, ia mole mole. Koluo. Ko e koto tokakovi. Tau ke taimi ʻo tau mā he fai e ʻofa, ʻoku ʻikai ke tatau mo e ʻofa ʻoku fai mai. Ko e ʻofa ko eni, ʻoku fakapalanisi ʻofa. ʻE tatau pē lahi fēfē hoʻo kiʻi ʻofa naʻe fai ka ko e kotoa ia. ʻOfa fakapalanisi ʻoku tafe mai. Ka te ne tātā kune luoluo. Fakatoka lelei e kapa kovi. Ko e meʻa naʻe talanoa ki ai, fai lotu ka ni. Nonga. Fiefia. Ko e ʻuhinga ko eni. ʻOku ʻikai ke tau kei ongoʻi mamahi. Ko e ʻuhinga ko e tauhi ʻofa ʻoku tau fai ki he tau. Ko e ʻOtua. ʻOfa ʻoku tau talanoa ai. Tali muʻa. Tau tali muʻa e ʻofa. Kapau ʻikai ke tau tali e ʻofa, ʻoku ʻikai ke palanisi e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ke tau ʻofa, ke tau mate. ʻOfa ko eni ko e ʻofa fanga malingi ʻi fale lau. Ko e ʻofa ko eni ko e toutai ʻa e lulutai mo e manu vaivai. Ko e ʻofa taupotu tatau mate. Pea hanga he toetuʻu ua, tolu, fā, nima ʻo fakaivia ʻofa ko eni. Tau meʻa, tau feʻofaʻaki. Ko e ivi eni ʻo e toetuʻu, feʻunga tonu mo e ngaahi tamai, feʻunga tonu mo hotau ngaahi fāmili, ko eni, ʻofa ai. Ko e fokotuʻu atu, tali. ʻOku ʻi ai e ʻofa fonu atu hotau ngaahi ʻapi. Ke ʻoua ʻe hoko ʻa e ʻofa hoto foha ko e kakano mo hoto toto. He ʻomai ʻofa ʻa e ʻEiki ʻo faʻo ia. ʻOfa ko eni naʻe fetongi ʻe Sīsū ke ne fai e ʻofa ʻo te tau ʻofa ki he ʻOtua ke tau lava. ʻOfa Sīsū ka tau fetongi, tau ʻofa ki. ʻOfa ʻi he ngaahi fāmili ko e tui, falala ko e fai ʻa e siasi ki he mā. Ko e fonua nonga. Ko e ʻofa ko eni ʻoku ʻiloa ai kitautolu ko e fānau ʻa e Tamai. ʻA e ʻofa ko eni. He ko e ʻofa ko eni ʻoku tau ʻiloa ai ʻetau fānau. Ko e ʻofa ko eni ʻoku ʻiloa ai e ngaahi faʻē ʻe he fānau. Pea ʻiloa e ngaahi faʻē ʻenau fānau. Kau Kalisitiane, ʻoua muʻa tuku e ʻofa ke tuēnoa. ʻOua tuku e ʻofa ke mokosia. ʻOua tuku e ʻofa ke fiu he tali. Ko e ʻofa ko e fakapalanisi ʻa e ʻOtua. Te ne fakakakato kitautolu, tau vaivai, mo tau taʻekakato. Pea ke toe lau ki he ngaahi lēsoni ko ē ʻoku nau hanga kotoa pē ki ai. ʻOku finangalo, ko e feʻofaʻaki, ko e feohi, ko e fetokoniʻaki, ko e ngāue fakataha, ko e pikipiki hama kae vaevae manava, ko e piki uma, ko e kaungā fononga, mo e kaungā folofola. ʻOku ʻofa ʻi he Tamai. Mālō ʻaupito hono fai fakapapau. Ke ʻoku ke ngaahi faʻē, ʻo sa ʻoku ʻauseni tau. Mo e fānau, ʻofa ki he fānau. ʻOfa lahi ʻaupito ki he fānau. Ke mou kātaki, fakamolemole kimautolu. Kapau ʻoku ʻikai lava, ʻo mau fatongia ke tali mautolu ko e ngaahi tamai ke te mou. ʻĒmeni. Pili, ko e hiva ē, 580, veesi fakaʻosi pē, mālō. Talu ai mo ʻeku nofo ʻi heni, Sīsū. Sīsū ko sio. kiate au, ʻo tō ʻe ʻAfiona ʻa e moʻui kotoa. ʻE tau fakamālō he kahaʻu. Ula mo ia ʻe fua ʻeku hia, ʻe leke ange au, tautauimaʻu. Ula mo ia, hifo ʻo pekia, ʻalu ki langi, ko nofo mo ia. Pea ʻoku ʻi ai e sākalamēniti ʻo e ʻōmohe. Fakamolemole ka mou meʻa ki he peesi 9 ʻo e tohi sākalamēniti. Ko hotau founga, ʻetau hikinga pē ʻe valu. Tau fakamāʻopoʻopo eni ʻa hotau uike fāmili. Ko e ʻuhinga ia, ko e tuku e sākalamēniti, ko e ngaahi siasi ko ē naʻe ʻi ai e ngaahi fakamāʻopoʻopo ko e fakafiefia, koniseti, ʻaneefiafi. Nautolu te nau fakamāʻopoʻopo sākalamēniti. ʻE ui atu pē ngaahi kalasi ʻaho. ʻE ui atu pē ngaahi kalasi ʻaho. Pea mou meʻa fakafāmili mai. Mou vakai atu, matamata ʻoku ʻikai ke tau tokolahi. Pea mou meʻa mai pē kotoa e kalasi ʻaho, mou ō mai pē ʻo tūʻulutui fakafāmili, mou haʻu ai pē mo hoʻomou fānau. Mai mo e fale vā, mou haʻu atu. Pea mou ō mai ʻo tūʻulutui fakafāmili, ka kuo holu e tūʻulutui ka mou tuʻu mai mui. Mou vakai atu pē ke tau feinga pē. Ke mou ōmi ke tau tali ʻa e sākalamēniti ʻo e ʻōmohe, fakafetaʻi ʻa tau laumālie. Tau ikuna e uike fāmili ko eni, fakamāʻopoʻopo tuku ai kitautolu. ʻOku ʻi ai e koloa, ko e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku tau ʻinasi ai. ʻE ʻAfiona ʻe ʻOtua, ʻe fakamālōʻia, ʻo foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻi he pō lavaki naʻa ne toʻo ʻa e mā, pea ʻi heʻene fakafetaʻi naʻa ne pakipaki ʻo ne ʻoatu kiate kinautolu ʻo ne meʻa, toʻo ʻo kai, ko hoku sino eni, ʻoku foaki maʻamoutolu, mou fai pehē mo fakamanatu. Pehē foki, ʻi he toʻo e ipu hili ʻa e ʻōmohe ʻo ne meʻa, ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku taʻataʻa, ʻiloa ʻa mou inu ia, fai ia mo fakamanatu. Ke tau lotu. ʻAʻe mai Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko ʻa e mā mo e uaine ko eni kiate kimautolu ko e mā moʻui, mo e ipu ʻo e fakamoʻui. Notaki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, ke tupulekina ai ki he kānokato ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. ʻĒmeni. uaine ʻoku tau lilihi, tau kautaha ai ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Vakai, Lami ʻa e ʻOtua ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Faleʻi ke ua mai ʻetau ʻahiʻahi mo e sākalamēniti. ʻIa, kamata e kalasi ʻaho, moʻui e kelesi. Mou meʻa mai. moʻui ki he moʻui kahaʻu. ʻOku anga pehē ʻa e ʻekisoto ʻo e fononga ʻa e Kalisitiane, ko e laka atu ki he tui, ko e falala, pea ko hono ʻoho fononga ʻana, ko e maama mo e vai ʻo e taʻataʻa ʻo Kalaisi, ko hotau ʻamanaki. ʻI he loto tui mo e falala, ko e lilingi, taʻataʻa ʻo e lilingi, ko e ʻekisoto ʻo e pilikimi ʻoku fai ʻi Tuʻa-Maʻafu. Tāpuaki mai, taki ʻa hoʻo kaunanga, fāmili ʻekisoto. ʻA e tamai mo e faʻē mo e fānau. Felupe mai, ko ita e kale feilaulau. Fakamanatu. Ko e lea ʻo e fononga. ʻE ʻekisoto mo e pilikimi ʻoku mau fai. ʻAonga pē kai moʻonia. Fakamākona mau laumālie. Tāpuaki mai kinautolu. Mau kelesi mei he ʻAfiona. Kalaisi ko e ʻAlo mau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻEkisoto, ʻe ʻAlo. ʻE ʻAlo, Fāmili Pētani, ʻo meʻa mai. Fāmili Pētani. Fāmili Nāsaleti. Koloa ʻe fili mei loto langi. Koloa ʻe fili mei loto langi. Fakafetaulaki e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mana ipu ē. Fakamonūʻia. Ko e pilikimi ʻoku fai mei taimi ki taimi. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu ʻaki ʻa e kotoa homau loto koeʻuhi ko hoʻo meesi mo hoʻo kelesi. Foaki mai kiate kimautolu ha ʻamanaki ʻoku moʻoni mo moʻui. Tokoniʻi kimautolu ʻi he ngāue ʻoku mau fakahoko maʻa e ʻAfiona ʻi māmani. Ke mau tuʻumilia ai foki ki he taimi ʻe luki ai e tui kotoa pē mo tāloto, ʻa e leʻo kotoa pē, ʻAfiona pē, ʻa homau ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e meʻa ke tau ivatu. 460, taukau ke fakamālō ia. Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Kau e kai ʻo langi na, kau mo māmani. Tāpuakiʻi mai koe Sihova mo ne tauhi. Fakaulo mai Sihova hono fofonga kiate koe mo ne ʻaloʻofa. ʻE angaifua mai ʻa Sihova kiate koe mo ne ʻatu ʻa e melino. ʻI he kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, tutuku ia mo e siasi ʻo naʻa hili kae fai taʻengata. ʻĒmeni.